skijašice. Sad je malo ravnija staza, možeš... Ravno, da. GoPro, stop recording. I samo prema brdu. Vidiš da nije nikada pole slušati. Slušaš tako? A nisam znao, pa mora i gas potrebno. Šta? Tako do usta, vidiš šta bi je nastavila. I za vrat je tako. Ajde, stani malo odmori. Oh, znaš kako pićiš, kao da si natjecateljka. Neko ti je matio snijeg sa skijama. Još ide. Oni tebe zezaju. Našli smo ju, ha? Da. Ajde idemo skije, pusti tu skide po